Chidaika isano na mochia butokire ase chinsa isato chiabona butuko andonsi asuke bwatirete menyamana bire chino gutakianda keratore aiga somo chiwosongo na ongo toka sayare. For those people who don't know, 102.9 na vile vile aiga Kisi Hot TV eriyo kubaretera umuroberio oyo kera rituko guchakera chinsa isato paka chinsa isano chia butuko rero kere sabato ejuma toligereti Saturday tokwariganiye sabato in a very special way. Elinderio mambia balia moko gende kanisa Nyasaye anyare kuba inyora na kuba sesenia nkagerete nga chinse chiga in many parts of the country and even in other countries. Aba Seventh Day Adventist nigo bagenderete kuyabanga eriyo make sure nga tomorrow unaona chikanisa chigolirwa ngo genda bale ekanisa kisigaiga embwa yatu nyinge kigema na kirero gako garande isili kabuti. It heavily rained this evening, so that's why I'm in a heavy jacket because there's a lot of cold in Kisi here, especially Kisi town. I wonder tebe Kisi onyo tuiti in all parts of Kisi town. So bunirebo tambe lero ne Sabbath, it's a Friday ekera tukwarigania esabato ya ankyo tomorrow elinde eliyo amangana abe buya temanyeti ayenga yoke bwatirite balia muraso mtandao wa Facebook pamoja na YouTube. Karibuni sana balia moto bwata kurwa chinsemo ao ime yense na isiko yense. Karibuni sana yamo tuandamane pamoja na wewe uikachikura kachinsa isana. Bunirebo tambe kila Friday iko tokwarigania amatera bari bwato kurandia mwarandia ahead of the Sabbath tomorrow. Etokubali baga you sing to the Lord nyako kurandi, just preach. Yesterday ndojitia mbeo because of the power. Yesterday Kenya power ya to frustrated sana asingencho yabu to testima for long hours iwachakwira na late hours which is 5. So that's why to manage to go champion yesterday, but I thank God because we are now back fully. Lero mbara tunachiristima I can sing lero mbiyatule muchanda mwanene toyo buna kurumaya gaiga ntegete kwande link later ndoja mashabiki ya Yachakire ujoinia nyekoreli shabik. Make sure you share this show elinde lyo tusuke ase obwamo litukeliga lia alero chideka kianda ase chinsa isato
make sure onye gukuwatch show yiga don't kaka butambe bunangoteba every day. As I say, don't watch before you share. Igonga karakoraki karashari tangani manyete chinse chiga ntubwata abantu chikategori ao sambuli mbalimbali bona iga baligeretie shwe yiga kero kene litukulia lengeri tamba asole idase miremo gose family waitera mangana makongo kurumambia. It's time to yabeke kando so that we worship together in preparation for the weekend and for the Sabbath. As well, more kind kanisa lituko ria ankyo, and that's why we are here. So it's a lot of cold here. Mbura hayatu kweli mbura getwete sawa sawa aiga kisi but mbura ni baraka atokotebanga Kisi County always get a bedroom ya Nyasaye mbura gutu sawa sawa, but then we really thank God. Na kuna pilika za kuandaa siku ya mashujaa tarehe 20 umutinyo yoiga 2020 na isabari ya Ruto igoro yabutugete. We were much prepared gukanyerentera live, lakini rende ikagenda buna yachiete. Rero Raila no alinge Kisi yaiga as one of the funeral functions aliensemo yabo basi balimu alengaiga ntuwa baletera that function live. So naragotebanga this evening intaraba link to chakesho monta to sabere so that we begin. Naragotebanga kero kendo manyete muntu na abantu mbali bato watchete chinse chiga naende waitira mangana makonguru litukulia gachage tuikebire biga. Maybe it's family gose kero kende onyorenga nimechando yegasi sekero kende emechando ye community. It's time you forget turasasima Nyasaye kwake elinde lio tumanya koranga ngakiu tukoboko era mashabiki yetu muri chinsemo ya Saudia, chinsemo chia Qatar, Kenya, gaiga Mombasa, Nairobi na ndosi asemore. Karibu sana na tunakaribisha nyote jihisi nyumbani gwenka ngo kwande link so kana ko prepare elinde lio tuchake Sabato kawaida buna togo chaka Rosi Ndege ndo chacha leo ntevinga kaka tuko pamoja. Helen Michieka ndo chaiga gotebanga nootore komo asante sana yaguru kwa Rosi gotebanga nondamo naimwe kurwaiga chinsemo chia Saudi Arabia. Asante sana. Gendera gutuma jumbe jao wetera sensemo ya comment section na intuendo chisome yemo ase yemo kurugika iga ase studio ndoche gichana oikiraiga karego ntebia nga happy Sabbath to you twachakire Sabato intwe bantu bakomboli sana abange ande nana kwirane this question antu bamboli nga kaka no mwesi ano mo 7th day Adventist ano mo SDA. No, I'm not a 7th-day Adventist, but then you know this platform Kisi Hot News hiye chali tikero monto ba 7th-day Adventist na baka uli bakali yabo ba yalikania Sabato. Sorry, as I said earlier, it's very cold here. Mbura ya toy, it's very cold. Ne batuli omo 7th-day Adventist issue yegera sabantu bonse. Ebe no mo Pentecost ebe na inche ebe goro mo Catholic ebe goro mo 7th-day Adventist. It doesn't matter. Intuwe tokomera na ega sobomo we unite together in preparation for the Sabbath. So karibu sana mwenzi tikamba link montaja to sabere so that we begin our show immediately. You can join us via this link in video. I've sent a link on the comment section by more Facebook and YouTube, and make sure you share the show, please. Keep sharing the show. Keep sharing.
Onyambono Mogani, you are joining us for the first time. Yekuru kwa Kisi Hot TV kawaida asebikurwa byagiya abandu bamanya kubinyora Esabato tukwarigania senchira endonge kigima nebagoro mu 7 day Adventist nebagoro mu Pentecote nebagoro mu Catholic yonsi pi igere ya overall nturi gochora nturi gobagwa oyo igakorokwa ngakyo yakorokwa Sibwoga Bernard. Happy Sabbath bro, na kupata live and clear from Wajiri. Asante Nyasaguseni. Elizabeth Isaboke, happy Sabbath. Nanero guchagwero kapeni yani veni. Haroni Ondeng Maranga esabatengia usiye kwa Texas. Asante sana. Amashabikito bali muri ase WhatsApp group ya Kisi Hot TV naende onye turasoa ase WhatsApp group iyo we can link up so that linde lyo tuchake emirimo asenchira ekwenerete. So I'm waiting you on the screen onye kubwata watera. If you have a preaching, if you have a testimony, if you have a word of encouragement, uchaye kutobe komoyo manyete ekyoge kegotiri ekyoge kende naboigo na mwanya bantu nabarabwo obagotieria abamwabo igo bano inchuka tutiranie to your experience, to your testimony and everything. So welcome kabisa, welcome to a testimony out tebiaiga encourage somebody meta bantu mbale boniga basiri tumaini maybe wachagete biasara byakanire pia ni wachira kwatema chuchi ni byangire so you're frustrated igore gosenensi America wachira kwatema ebinto gwakagerete nganoge ndore ebinto bikobere buya. You've tried right, left and center byangire, so you've lost hope at all. You've lost hope. Kerokende gwatagete gasi maybe yaborire, kerokende gwatagete ende skuru efisi ya kongire, so you frustrated. No, it's not yet over. Just feel encouraged tonight. So kwanyoreta abana bonsi bagasira bono you are like in family kiye mate family kaka nchibwata mangana makongo. People are going through a lot of things. Abantu bandoranya bono gose ekwasireti abayibuli bawo bonsi tubwate muntu gokogaidi o chandegete asore goraje bweka tubwate muntu gwakira sime. You are just alone. No, don't be alone. Yesekera kweta somo salaba gatebetenga yote ya maisha igatukwerete agatabana ya kolironsi. You don't feel lonely. Kerokende gwasireti umugako obwate mechando chikamati kya gusumbuiro gatama kuruka gomenyete isiko wetirete mechando. You are trying to struggle, watemere go struggle gukini abana emechando gekubuchirete, but then yesekera kweta atebetenga yote ya maisha na inche nakire kubakonya chigurube mubwate erinde lyo mbatori kurwa sebibe na sibirecha oyogo chana koiba maete mechando nero monto wetranka kena morwira buchite sei no chire watema hani kere litu kuna morwire chifamily nchibwate mechando kakasungwe. Kena bwatege pindi yesterday in the morning, one of the callers called. In fact akwane story paka nga 10 patirenda thank God nga avasta bari bamusabirete yesterday in the morning kana bwate show that woman is getting well. Akanyora umuntu kwa in fact akanyora umuntu kwa nyome tugosine family aba mugako waga kwa inchire tamanyikaneti akarwara igo yani agasira igo tuno na to understand it. After few years, after few months, abana bawo bagasira bonsi bono that family go yemenyete buno ebisonsogoro mechandero emekongo kerokene nyoko byara takutageti kerokende bomuraba mino mbago tageti hani bono omenyete mechando basukiri ubole mubaka gesieli. No, don't give up. We are here today to encourage you still there is hope. Kwali barua gose Nairobi kwa some to kwa university kwa ririe gasi mpaka ya polire p kwa tachire chwa bisi mpaka ikoro to kiarera. No, there is light at the end of the tunnel. Don't give up tonight. Nyasaye nabwo tumurobelyo asubu mubwao manye tena ndeka kanchene fundisha ngaliri ko ikire nsinyo pyo taro chimaga na mutu na lyo kanyora Nyasaye gotonye kurugoro ogokonya ya abantu mbale nta kwanete ndesho gange binyorombire bibe konyora nga barogi babara mukereti
bakori emeremo okoboka mambi mwanyora ebisimba bikurete isiko okoboka mambi mwanyora chinyoni chiitire gesona kengeka. Those families are there anyway. Igonga lakini renda sonsi yeso ngonyarare na Nyasaye na turwanire twensi kiagara goteba ndangerie bali murasoba kongu na inche nimbakonye inchu asende bali mubwate mesige merito na inche nimbatore chigurubo cheno kongonta na inche nimbaigorere ikiagera ninche tato ino. Oyakuru kwa Faith Walker tuned from Riyadh, Saudi Arabia, asante. Damaris Uganda, Happy Sabbath niko ndani, watching from Doha Qatar. Musa James from Nairobi niko ndani. Song bamu abo Yusufu nichezee. I remember my grandmother with the song Let Her Rip. Ama tena na tutacheza igaji tutamanyiti because of the copyright claims. Remember we are streaming live on YouTube. Igaba nogo tena tutari sure eno kwango ntogo kubikurwa igasi studio asingeje ya copyright claims. Evans Nyagaka, Happy Sabbath from Saudi, asante sana. Na Esther Mora kura chinsamo chiricha Riyadh, Saudi Arabia. So welcome to the show, guys. Link here, yes, comments, just click that link na kwa guidelines intro to show so that we sing together and praise the Lord. Yes, welcome to the show. Doje venue ikire maagaria. No atimugete, yes. Na kwa tanda screen in a few minutes. Rero tusabire ndochinga naye bweko karaga rero kuri wasige kosigiriye chipisobu otusabire yes kurwalia parish ndochinga naye bweko waikira Ronald Obuoni oborogimboro lakini utakusika ekero bwegenete borobu. Yeah, it's true. Kero bwegenete oborogi utakushika, by the way. Kero bwegenete oborogi kaka bona I don't believe in witchcraft inkukumboro, but maete kera bwegenete abantu mbari tata maete ebinyorombire my friend monta weto morogi agusie kubika echabi orete meso bekera orete bibwata macho tereka kurugoro ando orete omoto tugeka bono okonyoranga nabasiegete lakini ababegete echabi kabisa buya kabeke kebuli bono asinge nchi obwoba akarete mesa nanda akamenta haruchinga teisa ini naenda akarete bibwata maite shini bitatu akaterekere mesa iri kurugoro aranga ando morgera basikoigon handa areto omoto usune kebako kyobukome handa usira kurumoino so that omonto abasa koigora obwabo mbororo. And we know ebintu ebyo korikana birase binyoro omwana nare skuru gatoira testimony ariko tebanga kari shikiri saa 3 achakira gosoma akuigwa maraba kutua mabati gorumuna bimoni bya minyo kama kachi. Those things are there, but if you believe in them they will surely destroy your life. Na endo biegena mono konyora biko gosalie birengererio okonyora kwa very traumatized asoro kuna gustukario asoro kuna korengereri bwire so sitakusumbua akili iko bone mechande ineroro ibinyorombira abayi baikire muri gutukaka ng'ombe muri kubeka no umusi muri gusimeka ogochigocha kwanyora gachire. So those villages are there. Tiankwande kusiasa ngijo tokwaneka gusiga akimbato igwa bantu bande mbato igwa abantu mbali gusiba bwatenda mwamu akanyora ni umuntu agwato bucayi busaigo buganki bona namakorete no yari umuntu agutwera menyeri busaigo pi mwana kugamba nere kwana kumurama hani muri asiki maybe asinge nyasago sisene tukanyora visa ukagenda gusenkai bono garuchinga bono mwamubwire bona abana baye barabugose kabare abanyaruka baye nkabare ukira kwatema byasinyira nyasaga kunyarro kanyore visa bono hago chagiti uchiwiti kenyoro yani ugutwera menyeri ago kugamba chinjira gwetanga mwana nyari bakwerora turi kwerorore nasinge njaro chinga bamura abachite gatiga abana bane. So those people are there bakugweboria bweka ngaki nyari babono ngike nkamakorerete lakini no tari kendo makorerete abantu mbali bakwanga abantu naturally because of progress. Wana kwa ramusani ogorete yange ngi yakwangete busaigo geso gore yanga mwanga ine no gukwana tari gukwana asiki singe jukwa gore yanga abantu mbali kwata nkorere ko kaka yani and kaka for example buna bono abantu barochinga na chakira ku broadcast igamba batemeri abasinyire bono your friends bari batemeri abasinyire bari kukukwani bakuno kugamba isikari gweta bakuno gwita moyo kaka ibintu twabirorere. By the way ibintu twabirorere konyora umuntu mwari ngo musani nere kwara kokonya warori gwatambukire guchiari bona uchakira kugamba bube tari kukukwani mwetaine asiki asinge njugwa chakire aende ngo mwetani okare. So ebintu ebimpiroro my friend, those things are there. Remember one time we gertu gusaba mabere kwenye tara gore ng'ombe
Anyway. Seye my friend ne nkongo. Seye no boiko. Umaetera boko kuri fridge nyomba abantu bali bagachira okwani bange gosoa nyomba mwa aseki. Sengenjo. Buna bono. Nabo kuri carpet ubeke nyomba abantu bagachira okwani bange gocha aseki. Sengenjo baruri kwagendere. Bange gutaje nyomba pi. Ndamwa mwembe. Enkongo. Nana ndamumenyete na barabuo. Omuntu nara uchikorera kwagurira gento giteiga. Yani bono okwanga busaigo kuminga nyarebe bono ominto twakwanire buyangi kiaba. Kumbe ne ndamuamu. Kenya saa kwabere elinde nayo chenchie umaete kaka nchenge gendete kange keroko kwa kero yo mino ekara sukire mutu nanya saa ugusisini. When you mentor, when you nurture somebody, naye ugusisiniwa kero yo mino agendereire musabira amaya. Otisa otera otanga nabasabira amaya akyaba bisabane. Timbati obobe na inwe tigomana naba. Yani sabira umubiso amaya nyasaye anakomo shughulikerera bweka. Sasa tanga nabasabira amaya babisabane amanya ko tebanga timanyiti kimokombunya mato muntu nari tata yani bono tamanyiti ikimokobuna ningi lindo cyo baki usinga chinko ko cyari kibandu cyaye tata obwate lyuma neke nyoroma no rubago gutira cyo kakengeka okuminga kiba mura hankoyo bono nkiye kumuri chinko ko ntinabo kana sikirege sumu ngo tiragenda buwa inkiye kumuri. So abantu nabo mparo my friend umuntu aragwaki usinga ng'ombe yarumire bandu yaye akubwatirira tata uyakurame akokorera cheche. Anyway, those things are there. But tirende tugusaba Nyasaye tokonya. Kurian Musa, may God bless you always. Thank you so much my brother. Rosi Ndege, unasema ukweli kabisa. Nimefika kwetu hai kaka uko na facts. Lakini niko ndani. Asante sana. Geti Ombonge, happy Sabbath everyone. Thank you so much. Stella Kerubo, I lost my childhood friend for that same reason. Enda mwamunembe. Mochokoro kerebi bikundo. Karibu sana. Hi. Murai Rin, happy Sabbath bread. Kaka leo tiganda kuona. Mwete wiki de triko nyore bagari kuba address. Leo tiganda triko ya. Mogo cha mua nkwani gabo be. Leo nanchi tiganda batebeli. Anda basomera leo. Yes. Anda basomera ga tude. Kanyagoja back studio ga nimbaroje. Mochokoro kerebi wiki rane kerebi. Kana kobera backstage abuna ino. Leo nanchi tiganda tiganda ba address. Yeah, you know, let me give a brief testimony. Kaka, I remember ngakinere tu yakorare nyomba yo banyanzi. This is a true testimony by the way, and I'm not ashamed to speak about it. Ngakinere tu yakorare nyomba yo banyanzi. This is a true testimony by the way. I'm telling you the truth. Embra ya gature. Twali korara twins. Mi turaba muraba tano. So nyomba tu yakorare in one bed. Nyale mbure gutwa mwasuki kitanda gucyense amenyasi. Mvua inanyesha paka linde mwebisiri tandika senge nje mbure ko batuera. You know, such kind of life. One of my relatives, I don't want to mention his name, bakagachaka nyomba gitekeri bati tata akamanya gutuerorera my friend. Ayayay. Yani agatuerorera. Ago to sekerera nini. But I'm telling you nyomba cha mabati chagachire seito no ene ere gakwete keondoko. You know? Life changes my friend. Otisa ago tebanga mambi to kumanya buna bogokia. To kwa moyo, you know? Mambi to kumanya. No ena aje bona ego muntu narondigerere you remember. Sei nabantu bari ko baramanga no negipire kunyura machi mubwati. Yani umuntu akwanga kunywa machi sei nasenge njeke kombe ke kunyororoka kuchinze. Mete bikombe mbire kaka. Time technology ya change. Kombe ngiri kiaringikie kirangi. Yesu gwakeranse gusenerige negoro gekorosia karama gete kurunsa bono kubeka macha na kunyororoka kuchiari bune pambo usia bimeria macha no. Anyway, sabo kumubumboro abandi mwanya waroma yati chisani nchire chiri chirange rero ma technology ya change chichi kwali chiache nento binde ukubi gurumo solibu wamena kwanya oleti achorete mesa kutirimboka uchikulia gakimo uchikoye nara kurunse yani ukumuburo ono onyoranga hani umuntu angete kuragira seino asenge njunu nesukuma mo wa afford, you know, amanyetenga hingo genda sobo veni hani ale very sure nga leo nesukuma ngonyora igo bono agocho okwara kisoko tebinga
akimbia muno yani ndikuragira pi yani mbia muno so koge asenge jare very sure ngane sukuma mwijigite, and that is the truth. You know obukuma obumborora Alex kiraga kikubariba kurwa Nyakairi naonde kabisa. Asante Sandra happy Sabbath too. 1 Corinthians chapter 1 verse 18 nkegukwana manyete the Bible says viria gote maito buguma bukaga kiro umuntu nabwate category yaye nonye Ruto is struggling in his level, nonye Raila is struggling at his level, nonye President Uhuru Kenyatta is struggling at his level. Igona ye kero koroko struggle, it's in order tawe chaya no kero umuntu ense yonde yo kero cha my friend no cyo kitware paka chirichi goiteka kuri umutugoro still no ngonyorore nabakonyoru bati chibese lakini kwanyoranga chibese nchiri koko konya oba kungumboro konyora bakwete problem chibese tanyara ko solve. You know pataka mburi permanent. Mora irini pataka mburi permanent. God changes every situation at the right time. Rana yangu akire gusunu suko ikire karo kulire lisei no bunere ngo amanyete no gosoma my friend. Neta anto mbali tu agatakunde karamu ka ugotakune piro my friend uko yetakuna buna lindasi. Ogoja sasa bakwanyora gene ngejo kwanywa macho kwa minyoke school, but that did not stop you from performing. Abantu bari kuri amandasi bacha babatokiri school. In fact mokonyo hakinseje nenko I have a classmate to ikaranse nera form 2 arenge nyaruka yani every day Bono twagenda lunch era gachiro lya mandasi ya kantini onyune juice cola nebintu bindi wana oje class make stay agotwerorera buna soba bwatichi usine chioti plate mokoro ko usine chioti poti hani otanga nchibono mnanko rwa mogoro saa 10 ngonyora mbekire chai usine tamos kaka tamos no hani birika sino ngwana korora echa emwanyu kuru suguli mambi ne bikombe igo ya era na ande bono ma story chinchiyo bono hari gutwerorera ngabono maitu mnankurwa njanga nyora mbekire chai tamos mnankurwa kanyora bukuma bwane bubikire hot plate mbraken kaka kwali za saba chingi cha etire igoro kwando kwa banyora boro bugena ande kwa buwaka. In fact nando akorera tanone getu tubwati ubusyo no obugama buno obumbara. House media production filming watching from Ruiru. I'm following Judy Momanyi Mungu alali jikoni tenda some kitabu kiraya wa before ndara baleta igabono elinde tuchaka gotera agorandia kaka no murandi ndegaki apart from journalism I'm also a preacher, by the way. I'm a preacher of the word, so don't worry. Njaka ko barandia na murato liko mwensingi gole kanisa. So I do preach, my friend. I preach. 1 Corinthians aba Korinto yeli tangani irengeye aba Korinto yeli tangani bado kuna kahoma kidogo akajaisha kadogo tu kali kako na kagani. 1 Corinthians chapter 1 verse 18 nkonda ranke yo kwana na kiringana lyo musalaba nobo liri asabo bagusira kolende asetole intwe aba twabeire togotoligwa nigolere chinguru cha Nyasaye. Haleluya. Haya tenda soma Jeremiah 29:11 yene ilia gotebanga karibu sana kanagoja backstage kuba letande in a very short while. Link nerabo Jeremiah 29 so me atebaire ngoyo Jeremiah 29:11 yotebaiga naki incheni manyete emiroberi ombwate asemore emiroberi yobuya nomorembe gusitari yamabe na emiroberio yokuba ogosemeria ase amatuko aino agochigocha tiankwa ndike bunge gasinini omate abangi nambare kenyoro baro jenga kwago tire turanyoma yani kira lituko bagona goboringa baba turasoka byore nini motebi nga emiroberi yani Nyasaye manyete. God has good plans for your life. Abantu mari banjite kumanyerera abande kage onye gutete kumanya gachuka nyekera amatemu asokire KCP gose KCSE umwaka nare ro gosoka saa 12 ne nyimbo
para kenge kebiosi akono kuboringa ke ombori onyarebe bono magisiare nga mwigweta abwate yani ere no guchunguza kenyoro guchunguza one tabwate omwana okorete matemu number 2 tana gwaka na fees gukiasa omwana yakobori nani karamu tana kumugurira akonyore goseri nani gitamtamu tako kwagotebera no school lakini kara matemu asokire ere gabwate list ya abana bonse pie kenyoro buno ba performati bone kera chituka omwana onyarebe onyorete umatata ke omwana onyarebe ura oneri chara ki anyorete ninja ngotebitiga inje manyete onyaruke ya nyara mata ya tebera omura matega onyore D+ yo matega oyamate mwaso gate yani era abwate amangana y'abantu gara the fingertips at the fingertips Sara Kwamboka watching from Bahrain yasaye naro tari gototiga Evans umute nero tabatoso Jeremiah 29 verse 11 Isabella Nyanchama, happy Sabbath everyone tuned in. No situation is permanent. God be to God Almighty. Atuko pale tulikuwa 10 years ago. Toto Maria Baby, happy Sabbath. Asante Judy Momanyi, Mungu halali jikoni. Umwane Del Monte from Manga Esaba, niko ndani. Amos wa Company, Gusi Coffee Farmers Cooperative Union, tuned in. Asante. Abel, happy Sabbath. Nairobi, Molem Nyambunua SDA Judge, be blessed. Asante. Okay. Tiga tukaenda sa mashabiki 31 minutes kaka nje na raya lire onyoro ndoko jalia na raya lire. Okay. Ya mic na mute. Pole. Bono nkare korra. Naji kora asesi wake. Naki bwairire. Bwairire byakaka nayo guteba. Byande we gurumbia bale. Gurumbia bale mbabwati mangana. Ngaki bono moja mwaro kendagiri yabo gusenga ki. Amalia tageti gusena ki mata moja mwari ke grupu abakaro no. Timanyeti moja mo gusenga ki gusenga. Senya funyafu gusenga moja mwari katimanyeti ino momanyeti. I don't know. Ngotorembe ya saira indindi. No ikisi yagetwete bobe. Igaba nalia bwatirinse kwa tukolera mariberera. Ya tupaka yikubalia season yachakire. Yachakire abana. Nabwo atomagani ku Riyati tinanyara abantu bakuriya tiga niko na mkeni from Riyati ga akurukwa tinamulete group lakini nko muleta ande akurukwesta mura niambia ako from Riyadh Saudi Arabia. Okay, I don't know bali muri ku Riyadh Saudi Arabia ngaki tusabirango Tia tusabe kwaturuka bishop kai ya mo bishop maeta na assistant bishop mo bishop mo manyeno gure ga ono kigesoranga ne chaka nyure brandi mbona kale kuche Isabe mutaje tusabira bona kara tusabira sawa tu sabe ba tumia machanda tinisa no man ko machanda twali wakile lita lya kutoto ili kwa vile umulendi kwa toro nilikuwa sima byane kitike mara babiye ke twachakire sabe tukato chiko chakaiga toba sema twasabiro ba manando mangana yara kwano kuno monta sinjire moja asiyende lita lya uli bako lita lya uli mukeliuro tukonya nando kikatora kuri tokotoki iyo mukina kudiki ora basura Yesu Kristo mutubita. Amen. Amina. Amen. Yes. Karibu wanaume. Kibisobo. Kika kwa lilo kuna wa maina abantu tolenjara. Oops. Oops narire. Oops na chulo si toothpick madam. Nki ako teba lile tinyuwete. Ako teba boobs. Oops. Oops. Kwa kile mbako chire. Kondi aji. Aya. Bene ngota yaro go sine njiro go torarere.
tindi korandi tindi gotera ndete kwana kantu gite kambere iri sahi bono maragoba Akike kare. lakini ndende nkaere successfully abageni gite bari bacha saa moja bono maragoba bacha koroma omura bwa enyomba naro rukonyora obwatiru osibo rukurwechera Kana abungu bwatomo kare. Ngo moibi. timaite nachiri gotema kwabo iki akoreta abwate twat 15 years ago mbona kiboto Member of the family. Yes. Ah. Timaite yari yakoreta singe bangira aragonde lakini ndende bono nasiboru nwari bono rende abairi baye bacha komorera bandamba naritekera bagocha omochi bwa omonto akogora rioga obeka ebesa ase rioga erio bono abachaga baringe omokungu na omosacha na abana batatu babwata amoga atatu na twarenge ground floor bono twarenge igora tumenyete lakini twarenge inse bono no abageni ba no sitting room chire no abageni bacha bono narenge nje jikoni konya kabange ibintu byane naigurenda abageni bari bachire omong'ina oria ndo baigorera basa nyomba bono amoga ayu babwate narangeriwa nanya oyi turochiko nabekire ome chibesa kero nanya oyi nanyabeka ase geterende ase bataka tonyagacha bachiko surprise mbatagete komora kigali okabatete komo surprise rende nanyagacha ase bantebi kumbe atanjete nabwate interest konya korigereria gose chibesa ere ngabete gosiringi kumbe rioga erimo riarenge na 500 into 10,000 and something cia Kenya yabwate erinde riabwate 100 erinde riabwate 200 bono riria 500 iria ikaya riri bakoimukia mogari baire turonjeti konya gocheki nje buna bang'ana nyabeka ari bono tinjeti konya gocheki riri bakoimukia rinde batete koira banyara 500 erite iyo bakari kondangeri nje konya natirire gocha igora bono nacha gotimoka rinde gokora ebinto biane ngari korangeriwa nagenda ngoteba rinde besa yarenga ng'ai yagenda nyamanyete nikoigwana na bara burugeyo bwango yani imaite akiake lakini riri naende bono riomete bagechire bagokwana mono torikoigwa bwango nacha nago esime rende ngonya gotranslate eki bakombori anyora bagontebia ng'a chibesa nchiarenge ase rioga eri iga 500 nkaikwaira nabatebia yaya timboseti chibesa inche mbang'e moga nabeka egari na ase mwantebi nonye nayete bateba onde taragenda ase kwanyabeka gotiga buna twendire sahi ebimwana ebi ebipumbafu ebimwana ebi abarabu biasa bono kwambekera ekenyoro atoe chibesa ase kwaira bono kai nane oringe nachi gotira gochiora ari mbari korengeri machinero nachi kogacha bono nasanza kobwa lakini ninde nabatebi inche ting'ireti chibesa no omong'ina oyo obatebia omong'ina bwa enyomba amenyete nere oyo akonyora chibesa otwanje by the way tindi moibi ninyora yanya ebesa neba onde tanyimaeti tingoira batebia tanya koira naki yanyarekana rero oira naende 500 chingima nabatebia gaki ting'ireti rigia buya bantebia yaya buna tioka korwa egari ime no chiarenge nkai rende chiagenda nane twamoga kwabeka nyomba nabatebia rende mwang'a lakini inche tinchirochi naende ting'ireti ekene basa bono gochiega iga abwo nyomba bagosukia ebirogo bagosukia ase baita gocha nababoria mwaikane chirochi korwa ase egari batebia mbaikane chirochi korwa ase egari mwachani chirochi gocha nyomba ekero kwang'aa rioga nchiarenga akamwana ako kang'ereri akamura glasses gitang'aa ekero kang'ereri rioga nkarora chibesa echio no chiarenge namotebia rende inche tinaira naende gaki tingonyara koira 500 chingima inche ting'irete by the way bakana bateba yaya naye kwaira twende otoe ase kwabeka nabatebia ai nacha ng'andamane nainwe enyomba eri yose neyaine erumu eywo omenyete bado neyaine mogende mochaki kirasi nabwate chibesa chiane lakini nchiarenge 500 iga naende chiarenge rusi nabatebia mogende nane chibesa inche tingonya koga chibesa nongobeka iga abwo emesa igoro emesa yane nere mata nongobekerera igoro ase monto yogosoa rumu eye ime ntasieka mbari gosoa by the way bangasa bono ng'a twende otoe nabatebia tindikonya kwanda nainwe ino ndagase kwanda nainwe morore nagachire zaidi genda iga mocheki aya omong'ina oria oteba lakini mwachekire ase egari gose no mwatonyeri gose egari ime mwatonya bagasa yaani mbareti gocheki bagasa timbache naichirochi mpaka nyomba nabatebia bono togende naino
tocheki ngasigaji bante igenda ebyo kocheki ngoro natebe ya timiti ngia kiagera nanga kwenda njibika nagenda mwana kama kamumura karingi kungasanga nje mbwate chibese icho chikari chenge pare sege itarakini burabu mbali nkono kisimyane tochi toge bondi tumuri gitiga kwenda kamwana kari gatanga na konyara gatanya yani somurangu kainse ekario koreri bekero liato kanyora getonyete utango nje nege konyora lakini kono kanyora getonyete bono hata nabasho ndiga nzabu kamenya kuira nanga bachinyora kwasirina lilianyora bono umuntu uri batayina bakani batari koiba nabatera nje lakini ngo nyara koiba lakini ndendo bijya kwanya kusabo utakitosa ama sabari nando ina niliuchinze wale ko bati chindo ya to kubaka ngyo kubakira mwana biribya basaka kwale ko bato bitini chindo nati atare kinde shogi di umeto na nengo nyakuli na barabo mata hinye sai gente kem ama te chesi chigo sire ganchi to kapi ikote timba rise nyombe mbaka ngore gasiana ngana nekera bona abanye chikubora tingenda liko bera gasi ngendo kuchikora na barabo ani kwanya gusabe ngendo kelio sabe tana ndo taito ire nari kuchichi wah pole ama tenda go takete mbere nyombe ye haki paoro kisya si chaba chiro gusiba chinyoro gusipingi na babeke bagine haki Nyasaye haki anjokuru kwanje kwa guwe uruki tinde tindolekana kuba umwe nandi tingi beti tinde tingangu nandi gende kibakongera tingoreti koro wanje kwa yani lero nalinde tukokoranya moyo ule boli bechana yunga korori utane nandi wangolire bingere kini kiale na kinde tege satisfying moyo ule nandi ngucho wakari ukana ani yabe siria to kana nyora ndirete lakini nakira nyamon ondo tagerete gakina bogo sapedi urukunera batati mitimbuki eri ngandangiri keruri ni michando na injini ngo yari era nda tokorera pima itini eri lakini era igukwana by the way tinye nyore tipi lakini era igukwana wala chambo ke birangera ri basta ona kingo kora gosi saburi 50-15 nakia bateba ango yigorera saburi anya soma seke gusina liera base gosoka buya na iria sera ega save kuyeke kusindo itatoka vizuri saburi yeye 50-15 saburi 50-15 ndangerie asenga kieme chando inche ningokonye naye nontogi yes uko by the way na beji nilindanya maiti ni eri lakini nani saburi 50-15 whatever yeah konyisomera andi nandi ekene na bana murange nandi orkie kimane chinga kichime chano ono ndeyo tangu nikikose ya bono ana ndibona mpaka bakolda nandi ko 50 yaga iga aka kumbe tuli muibi na batitindi muibi kakinjira by the way ngusibindi changa mpaka si machine nanyora imechibeza mpaka naba ibi ono chitanga 50 yaga abuirenga 1300 yes wow that's good cash 50 abono ngiura gore 500 ye yunero 50 okore binte binge obega Kenya ine nye pikipiki kuri Nyamataro baka town era yaga ukoragera mpaka kurusapa mpaka kirege ndoli tukoligima ni nyinge by the way wano ni natera kibona liwara likai abibi chibesi Jones na chia keranje sawa yake ni 13,500 lakini no mwali anje chatoka by the way nande bange present bande pole ran lentro chiko nyarwande kira kerere ngani chene irabona bari wonse bumisama no reni yes na by the way ndongera wakwana kaka abuna ki ukuchikokora mabere umuntu inyorite kana nyorite umwana twalinge kama minto mwana kaonga 9 months yo kanga mutika nganza kwande school
Talia isikuru nero nahinge kwenda bono akatigana na mama. Yaani omwana oyu namonyorete akarwara ekero arwara ntwamwete endagera mpaka agakora 6 months tukamanza kumuha endagera. Ekero twachaka kumuha endagera mama akanza kumuha echaye. Bono akanaria echaye ngu tagosiba nonya nomono tagosiba nonya nogosiba. Bono obuya eng'e keng'oka amatwara eng'e igaika eng'ombe yaito ekarwara ekabetwa esindani na omwana otaire kogonka naende na ekimambia egasi na echaye onyara kansi komanya gokwana kagoteba chai tari nkoroka chai are goteba machi yaani kagoteba machi igo na echae. Bono arenge gosaba kera ense machi. Mama agateba naki ntoreta okomokara na eng'ombe yarwarire agantoma omochie tenchi kogora amabere tomoroserie echae rende bono ase eng'encho takonyara gotobwata tagokoba rituko rigima mpaka twende koiyoria echae nonya mwababa tomoe. Ngaenda omochie oywo nganyora ebaraire lakini omorangu noyoire ngakobanda nyomba ngababoria ninyore amabere bagantebia ng'ana naki ngabatebia chipoint ibere bagantebia nkonyora ore lakini ntorakama noganye ngabatebia nigo nkoganya. Ngakera mama esimo amantebia tigenda gokonyora taiyo ase nachete kogora nare ase naminto gokonyora taiyo na inche ng'ende gochia moi nancheke omochie omong'ao. Mwakera esimo ngamotebia tonya koenda koria ki nanyorire. Bono abanto baria bakaba chidagika ang'e mbari koiboka ngabatebia gaki ngoenda nde esukuru nanyorirwe naende ngocha tore togokamera bwango. Bagatebia sawa. Omong'ina oria ekero abogete inche bono omaete moganyete nakania mama tachia koiga mabere bono mama akonya koberiria amache aganyete ng'ire toroserie omwana echae. Omong'ina oria ekero achia gocha anyara ninche agantebia beni naye ngamotebia ninche. Nainyorete riria nagotebia atia amabere naro ororo rende eba amabere tokonyora ngamotebia gaki omwana one takonyora oria. Na bono iga na ekemambia okomoirera pi eng'ombe yaito yachete ekarwara. Iga nonya na egekombe nkero keria kia erangi gwateba gegoitera egekombe keria ekogorwa 15 bob bono ngamotebia ng'aki nonya egekombe keria geke toroserie omwana beka akantebia tokonyora pi nonya na ekerasi. Aki ngarera koirana akorinete intentionally. yaani torochia ong'ita abiri nakanirie mama togenda nkonyora ndie nonya barangamera. Bono omanyire gwachiorire ninche okorora tamaete gose ninche tamaite natang'igwete agantebia gaki tokonyora. Tokaenda omwana nakarera rituko rigima mpaka tokaenda komosabera echae korwa omong'wansi o mama na erange na minto tokamwakera esimi nkwarosia echae yago bono rero yatigara toegete echae konya toimokire tochie komogorera mama akarateba chichae chia hoteli nchire chingiya koraboria nko omong'wansi gose echae netoke. Tokaenda gosaba echae totebirie ng'a amabere naro ororo lakini amabere aywo ekero achiete koondora amabere aywo akabara. Yaani egento keria koria ekero ase na ekaraste yaani egento nkorokia gotigia gose echae iga mpaka gwasinya goteba sawa. Tikokwana sawa okonyora oorerete. Yaani ogosinya komotebia kwantebia nkonyora ndie ngachia gotema komotebia gaki mbekera aye nonya na amasini tomoroserie yaani echae rikaikio onchoke ekara esababu aroche echae esababu are okonina amabere nere aroche ngokama tori bono naende rende lakini na omonto okwenyaranyara okorora aroche ngo abanto aba iga abatake amabere achie kondorera omoito abanto mbororo bagoteba gokwaneria omonto amabere ngoenda bare gokorogera abanto mboro mbwate chibirifu echio. Tanyarete tomoa amabere gochia tamaite aronge arengereti akang'ania mabere taiyo lakini rende egento ngeria ng'a nangante naende akamini akandora ngorera koenda akantiga ngarera koenda naende kagokama manya naende chiombe ibere bono amabere taiyo. Ronald Bweni akontebia 50 real ni pesa mingi. 1 real hapa ni 29.75 Kenya shillings. So 50 real is 1488.
One real yaga iga 27 shillings ya Kenya. Anya late grass. Anya yakini timaitira kingeri tinga 27 ya Kenya. Shilingi ya mayaga. Ta. Igo ranga ngwa baka songo. Na kasongo iga lakini wano. Ndai provide likende gusino bago provide yakanaga nangunya kugacega nanya kukarire bintu yani birindete. Bantu mbayo Pole studio abantu ba naro mondo studio koranga rero abantu mbali ngurucho kotera abantu tubwati chifani chinyinge but rende studio backstage sijaona mtu, though we have so many fans here goraiga as YouTube tuko na fans wengi sana, so I don't know why they are waiting to join. Let's sway them. So anyway, pole for what happened and njenda atebe inya sao liko manyete ekera osome story ya Ayubu ni gamwanjete nyasaye mono egaikenga kibire echo gochaka goteba ng'aki bono Ayubu oyo gwanchete iga ndamutarere motago gotiga nyasaye agatebia shetani ng'a ayemutarere lakini tokune enkoro yaye. So you've been royal to that family for a long time. Igombire echo gotebia nyasaye ng'a oyaye tigorore bono oyo tokomokemba tukamesa saba mabere none kerata ibeti obe. So some things happen to strengthen you. Igobono faith yabo gocha sore njamenta because next time muntu takonyara ku accuse inga koibire. Yeah, so uomba iga ngusubira n'abantu ngora ngubasabira ndi sana by the way na choose nande maybe occasion nimbro biko banyomba iga lakini tini konya kupikera ngaenda ko clean insabu ngachiko bange nyombe yo mugeni naruringe gocha nainde ono ina batikete goroge kapon spinchi beka na atiri mugete na kuguru murangu nganya rumo murana roro musikali ombwatiri mbio kasinoni kyakari kombwatira abe story nero wa karatiga story nero takorera nchera eriyo mumuro ibono ng'ayiare no ribusi eri no re nyomba no are by the way ano morebi no are hai toendera akiri yaite kari inkisi ngenjo ndurago ikobeke kerera busaigo tamakuru nyomba timeti ngana kiki utakabate ndurora uchura tamabusaigo timeti arongi kebenere bono nari ngoteba ngaenda kubangusa bono muri lyambwati tambe bimbire ibakubeka mutwe abasacha china iguru murangu akagatanga na kuswa kuchinyomba ntoro chini ntori goikanange ntori gokwana ni nabasacha magoko aga bono lidina murojo chirenga musukira so agaenda mbio sekero tine ndanyari kunjere kamera akaenda sekero iga akarusi kitamba kiri mutu akakibekerere kerogo igoro iga akanda yiga bese nabi kigitambe ikyo tose kunya kubanga nandi tobase kukirusi kamutego syabageni bagoja togukibeka kugise tomukubeka cyanga kino inzabo hamnyete akandebe yaye gitike kabere igabwe tobase kugikuna pina ndi tobase kugisuki mutera kingose umuntu nje ngo jara marangeli mutego sire no bamwande ibange nyumba ngende bintu bansi pina kingokora akande tori koi gumba maiti kondangeli Elize bakondangeli Raila ke Raila mbama ete Raila karatiga mbama ete Raila Odinga ya yoko riri tiriana na riri abasinyitirika bakondangeli Elize barangeli timeti arone kibakorte bagakora akabona Raila riaje tomotuobo chingo manyaro timeti aro na tebera kinende na vago zbana oyo mubuye kumaite kondangeli na dali kondangeli kondangeli Leila Raila ndai hano kinaye ro kare gopinga iga ngamutita ringo gopinga otikana takaga sirinde mange nyumba kyabwe ndawo akandi igitiga iga ngo cyandi kurusi ono ubwo bakusipukanzwa buno muntu nkike yatuga nkike katete itingune nkike bona bisa
bona ndikiro gĩkĩrĩcio mũrango no ngwĩtara ngocoka gĩchimbi nikibona ngwĩta nacho gwĩta gũcenyori nĩgetha keng'ake yali sababu ani inkaigua ubwaba by the way nabatai ngochande nasaba sana ubuntu buntu murongorera lakini nani nasaba lakini bwaita mrotiti atubitaka ngani tokuna nandi tobasa kwanyu gitige gabo akaenda ngaira nangase sitting room ng'a arike maene ngabika marusense ngaterinyisa gakingekeria tubuga tindi kugikuna lakini muna gyatubuga abo tigakirororo gikiro anjiki ngunya gutange nguna buna nabara ubanda itingi kunonde ta kunonde ngore gasiane ngore tindoro kendi kyonsi ngende ngore kinde biya yani ngenyegera no kanyegera ndorega kanyegera mbaze kwigirika kakora gusabanje ngaimuka ngasi chigasiane ngunya gutera ngaita chigasinya gutera ngakorie gasi bono tinde gutiro mu ngodi nera gatirimbuka goje timiti gachi tekorera ngana kuno timiti gachi tekorera ngikyagenderera timiti ari yagirete ngamuteima mu murori andaitimba zikurusi gatambeke akangorero ngamuburi ngikero nandi bada ngorera akatimne segitambe ikyakabona uri okugitubaga gukimega ngamuteito ira nerenda abageni bataraje kusitogende akanteikana kugenda ngojande nkagenda aike kuduira andi ngaira nagoje mega natete hana ringi ni nteito natete kumanya ngikekere nyombe bakari kubiseke ikakari kutuba remeti ara nazo bitekimana ngatari gimbigana kintu korja wangi nachite ngaira nachite ngotera ngaira nandel gotera ngaira no kuhinga negento nae bangoje kwa kanyaro umuntu uri mukino cyo umuntu uri bishi ni bata baje malito kanyaro umuntu mukiri mukirie okoranga ni kirito aga saini ne kali kuchisero tinyandra kante raira ngabateya yana maji nacho kwa hiyo kwenye wananje bastuka ngie kai kametike yani uroje hatumite chinguru kwa muki akaira akabe kuchisero mwira kim nana korra kendi ansigiana konde trahamu ne bado ngo akirani sembi amona ani ndeito tia bantu tikatua saba skendi yons tua saba tu abe bintu bikweta by the way naro jo muntu ndo jetu kusigusini yako waiguru eke kifunguo kie yanga kibwato mutu no iwe ngitia kigaka insa kamaka mete abo kubuka kifunguo kie yanga ke yani kero sige njira kete no mutu bwe ngitiga agakura sana grupu nere mukabwata akizo watakonya grupu nere mukabwata abu ya Facebook agake bikuru kweli haya obe Ronald Yachire nataka tokwani okay nonde chaen karate kara nyuno kara sokera timbwa tiga kombe bona tiga nyune chagi ano musi baba abantu babikora kana bukombe kaguchimega abo nyanji tena hakuna watu wakikuja una announce oyo imaito gotero kante alisi karati como que nara erona dirangora ningo mafia biole mafia ani mute your mic mafia ani mute your mic Nengole yeru speak mafia unatusikiza wani mute ngaki mafia Yeah. Unatupata ukiwa wapi? And Kama network yako rangi. Nairobi. Wenye unit design ya Katari unani. Mafia, notukwete? Natupata? Unatupata kutoka wapi? Nairobi. Nairobi. Ngoja tanga Nairobi. Mtu naro tanga Nairobi. Yes. Karibu sana. Habari ya siku ya leo?
Ni kama network inamsumbua. Network iko mchanda. Haya. Ronald yol gotokwa ati misi atokwa ne bikunde bia tumaka ndes Ronald. Ogotokwani guo kaliba kane ria Ronald ogotokwani Ronald akore omakwirana. Erere nabokwaniri kemetando erago etanane tande tobogima bwao asense. Okay, Ronald nagutigiririo. Aya, totero ogotera number 25 goko. Noko maete ambwade. Na imobone. Noko maete ambwade. Tera background. Okay. Na bogima wane boe to win saying again no one say more to the Charinayen Benayen Tari mogo kongo sawa tindige omonene mere mo asime chindo wanche in tari nayem benayen Meremo asime chando wanche in tarinayen tangane meyu mosunte ni mokie enyo imbuen omonene so enaye bugima buta ere benaye omonene so enaye bugima buta ere. Maigule mowe nyasaye. Nyasaye ne obugima bweito bobweto bwense orogendo uwane osoru wao osoru waito motolia totale nere tobenere amatukonsi naende talio mogoko saba ntoligetio bonene emiremo asimechando Nyasaye anche atale naintwe niyo nase bali babwate mechando okona kugotera kubagwenerete naye obogima bwane bobweito wense orogendo rwane seye umotoriam tare naye oborogibolika kateba. By the way, Ronald ogotera okwonyoraga slay queen gakurumata ari karani mate ko aga slay queen akachire gakoro kumevyo Taba ako basidi azungen Ako basidi tero como te quiere bono for example akolira mwana ime si toboro gimboro nchoko nyore gari mo gotero grakuna gotera avno gotero ko nisiate na ki ateon
Nyasaye nintare nae. That's song number 9, one. Nyasaye nintare nae. Yeah. Number 14. Number 14. Nyasaye nintare no kwatarite mbote nena yebonge nintarora inchera Tare almonaye Jingo Tara Inche Wika Tindi Buri Amatewa Abu Chire Alba Bisai Nauba Angewo Kyria Emerindo Onyancha omonene tare nae. Number 3, you give God the promise. Karako we talk about nkiora mokolere. Kora mbwate oiko and says take home berai kende nintarende omoremu go ikanyi komo elio dore omo chosayuni omo torian tare oteroko ekire kubwate mechano. For example, igomenye tense oborogi una seito kiwe kira ali soma etoborogi mboro tigago believe mboro. Number 4 never so Donald kirase. no otera number 14 no otera number 25 otera number 14 na ku ogosaba kwabe no wanato nyasaye nintale naye uneno kwatale ti bwato ko kwane inkwane naye buronge nintale nchirabuya Yesu ntale amonaye tingo taranche bweka magadu yomono amatemo abuchire ababisa nabange bo kiriyemerindo omonene ntale naye korambwe toko boko ensete konyegeria te kombera kende nintale nde omolemu oikanyi komo elio ndoro muchu Zayoni omutuli ntale naye. That is the best otera nandi kurogo sabasi nyasaye. Amen. Wow. Bono na wa inabu atego Mugari nara orato kwani kora mugari nara nabwata kurwa Riyadh, Saudi Arabia. Esta mora wairire. Esta unatupata? Okay, network esta yangire. Mevi alienda Ya mefi no arakora network ikariko mokori egesaisiga ekumuruta maate nero yiruta ruguru bono bagokorani. Kamonyokani. Okay, bakomonyokani kweli. Esta unatupata? Esta ni kama network yake iko na challenge kubwa. Okay. Igonga Ronald gagenda ne topic to bwatire ronga Nyasaye takugutiga, Yesu takugutiga. Alikufa msalabani akasema yote yameisha na hata alama naye tutembea na wewe. Yes. Ulio tayari watatera nande. Tonduzi wakukora gotera pansi menje ngotera ndi. Misha kwa mwobe ke kundu bitatu byoka moto. Akaka numeto na mbona ngotema turi ko kukunde ebyo. Yana bro niyo Ko bro dry ne party. Lakini mwanya kutukasene
Kundi Road mutomere amacha kumumina. program kiro lakini ni pata bako ko njengo ibe yabo kuchiga ali na rambule tu kingingo bakalira kwa Iwamba liko takamumine tu. Ni 75 real na boko gora. Yeah. Ni 200 but rende. Inje yane korona achete yarenge buyanga nyenya n'umoyu magasi na roche kecha no nabwat. Bona nginare kokorera nganyenya n'umoyu. No sari bama Ngiya kananya ampengiye karainishe tuki ngachaka kumine bikundo. Salo nabasiemba bakumina abandi. Nanya kubarira nje by the way nanya kubarira. Oyo le katale andole mwe muntu bwoko mina. Amotomere taxi na injanga chibesa chiane. Saudi Arabia ngayongoji. Saudi Arabia ngayongoji. Ntebi Saudi Arabia sole ngotomera umuntu atimbaka somenyete ache gukumina. Lakini ni moto. Fine yani chiane Jones piste esa. Ne advertisement mwaka nire show ya lero. Ero na jiwa ngero advertise rai. Lakini by the way ya ndanga niko tema lakini ko rumo ndami nitira kundi ngo tema. Kuna jina hili Ronald kama naga afadhali mwenye vikunde fine liko koira na Kenya ungare vile ulikuwa unang'ara vile ulikuwa unang'ara kwa mwanzo. Unaenda Kenya utatoa wapi saluni? Aya. Karatika mangani saruni. Karatika mura akanira show ye mugutanga saruni. Tigango tera naso kotera. Number 22 wanakotera. Ronald wakire magingi mapi. Ashu musajo musinguragira. Imagine leo nimekuwa mvivu sitaki kupika. Nimekunywa chai. Tigiti ya igoro kolenda wa maene nubo aya songo toriare nana chire tigiti ya igoro kolenda wa maene nubo aya songo toriare nelio ginale koros ndote nani kaka ninja babe kile show yako tera live tunapiga makeyboard na kuimba live ga nutagarara kundi tani keyboard kilikuwa leta limo na ayo to ngera udatige sali ngera nene wako kikondo jango minuole ne chipisi inumo bwata abantu Ebikombe bikale jikoni kanji muke nabere muvivu sitaki kwenda jikoni. Ntoje to kwanira abasaja bali okonywere echage Tire go chankonye gasi. Ntoje to kwanira abasaja bali ntoje to kwanira Ronald abasaja bali lezi mapatela abasaja bali lezi umukungu agusibye ibintu nyomba ogenda lisabu gutige taoni kwarugire gisuguri kya mwama kwabeke kona chonspi kwarugire kwerende yani bono kerege ntoke kwara nyomba wange koragira hotel injoma tenkuruga ngosibye ibintu ngosibye hot singi nara korosibye taoni ogenda soka oche mwane jikoni ebichuni ebigogo singi ngosibye ibintu Saturday ndio Saturday Friday aya Bwana nango la shawama na kolera maisapa kusema whatever. Nana nango la chicken barbecue batie sinki ebichuni ebi hiyo mambo ya kuosha vyombo. Hata nikiosha naosha tu uchafu yenye naona, alafu tena ndio narudia kupika. Imekuwa kazi ngumu kwangu mimi. Ronald kwanya ore customer ga lakini advertisement ya roje beke mpesa bono eka. Akoro kusara kuambuka. Sara kuambuka hata wale bali nitumie mtu wanishuka wow okay aingie kwa show oh Naga Ronald na watu muntu komina nkiata liwo cyo musibege bintu Ngorie no ara
Ako muligeli customer oicho kole kasi ubusafi. No. Ncheno monto meto no mukungu gai agenda ka korone kamunyoro na chairane. Yes, I can't do that. Unajua majirani wetu ni waidi watapanga wananga siri. Mojo kule kuoga. Ronald, njete tabatero number 71. 171 ngiro mbekera abuiga ndere. 71. 171. Yes. Ngore leo abuiga ndere hoteru. Naipenda. Mo wachirana because ya delay. Amwezi ingiana na hiyo nini. Yeye ana switch off. Kila mtu ana switch off. Mimi ndio ndaenda aniweke tu hiyo maliko Kiswahili. Ni kweke najua Kiswahili namba zifanane na Kisi. Wanze vengine Kisi ni tofauti na wanze Kiswahili. Wana 171 ya Kiswahili lakini ngobwata bongo. Ngoja nikufungulie basi. Kiswahili. Mission Huyo mwenye mahali anataka saloon aingie kwa show andike. No nyine kero mugeni asubire nyumba moko mwari bagara abakwani kwanza. Mwamenya kugenderera. Urakira mwensi turabange ndugete kubanga. Kara kira mwensi pi ekero mugeni akire nyumba yanyu ngoro korana morano mugeni okire nyumba. Aya karibu mugeni. Judith, Kwele ngomole baba. Sini mugeni. Kwanza. Mondo narobeke to muziki. Ningo na mtu ameweka muziki. Mimi nimemwekea mish. Shanomba 171. Hiyo tune hamtaingiana because kunakuwa na delay from Ronald na delay kutoka hapa. Haiwezi ingiana. Tigete ripika. Kalista mwana kwa lenge. There's something that Kalista was saying. Bishop Bungaki. It was like this, Ronald. Imeanzishwa hukumu mbinguni. Okay, ndio hiyo nakuja. Kaka, kwa mbekira. Nifungulie hivi. Watch it kwa screen. Ni share screen kaka? Mbekira bwana. Okay, wacha kwanza nifungue. Uniweke kwa screen watch itoe. Bwana mwana kwa bangana ku backstage mmago chakuwa simulation. Ilikuwa nyimbo ya kusifu, so you have to be patient. Mwenzaka aimbe ndio time yake ikifika uimbe ama vipi? Gozara irano mayo no ete. Let me open it so that I share screen nini nitatoka. Hii WhatsApp. I'm connect. Namonya ukora gingana wa connect mitambo. Tigo manganya kotera. Ayuga kwa radio mayo kutera mishi studio. Yes, nje ningeto mondo libagate. Yangu ikikuwa ready mimi nitaingia. Sawa, mtu Estambiole, internet network yanje chaba, Esta. Ando chire. Haya, Judith Mbiole. Mbiande nimberese. Okay, akora ne parole. Lakini mbaiwete. Haya, sawa. Abono. Okay. Olero batara next Feni. Nja ubarume gamba korra mikaisi njonje nara kwanite. Okay, ngora batera haya. Ruera ni screen. Tera. Kobeka. Inakuja.
Aya, tika Judy atotera bano nagakorundie gari. Nocho nyara gotera Judy. Tigatera. Judith atapata kweli huyo. Ndio hiyo na share. Shango. Ngoja. Yako chero chiri. Ngoja. Ngoja. There's something missing somewhere. Ngoja. I have to paste it somewhere first. I have to paste it. Okay. Keroti karangete kanis. Menwayaito. Kero muy karanzete kanisa. Menwayaito ekire. Lakirona lingwanya kobeka. Gotamani. Yeah. What they have to open an application which will enable me to share. Laptop inafikanga sasa hilo unahitaji ndio inaanza ngoja. Yangire. Yakani romondo mungati ana gotera ka kike goje screen mimi ndaimba. Aya, kufanya ni. Olio ready era nyatera. Ya mocho koro kare bya terra. Wololo. Kuna siku nimekuwa na interview. Do ni yako inapiga kelele sana. Hebu ate bugete nyinge. I don't know nembe kugusa. I don't know what is it. Yao. Ani asende no nyene nige tuninge yo. Okay, now ready to share? Okay. Aje rona rikara tiganda bakwani kwanza ngo genda ndi. Kwana Mbia mule. Ya mono. Eki mogoteo. Mbia tole. Endo mbia mule matera mukunya koyera nigao. Lakini matera no mukunya bangere sinini backstage mama yago kubangaira aga muko twada ati tai. Donald. Kweli kubangira kotera kuru backstage wacha aga kubwe bangete. Sawa tuigule bono next time tutapanga. Yeah. Okay, na wende tumundu wa appreciate yo. Batirenda bana mbia mule ndoche. Naro lile feni gabu. Naro misi yogenda. Naro lile kakasungura. Yes. Naro lile Ronald. Yes, karibu. Naja tukora abachagimba tena ki muchake sabatengia. Lakini ncherende moko ngari pagamba terali nonya tindio mwesi die. Tade rasu mwesi kana nate wana ODPS na. Show teria basi. Bueno, usini bora mete mu usini namba wote ne chipi meti namba ile ngakotera. Okay, tío bueno batera nje kotera mo meti mwesi pikira monda ke chingo. Onye kole no mogo kwani omosani. Onye kole no mogo kaka chingobi. Muwa kalende chingobi. Ewa de chimi. Onye kole no mogo kono bosio bokorokia. Onye kole no mogo kaka chingobi. Nani Ronald yango nyakotera go nyawoto kanana na achire mutikarabi. Tera. Ai. Ngai misha ndana mobeke oteroku. Mishi gasira ko wate morochi. Adona saga ndo okay, oyo. Aya. Ngaki Geti yako hapa. Wacha Geti atusalimie kwanza. Awanya abwata kwa tayari tumeti tomago jana Samuel.
Bas, tumautira uchis vendro. Network leo inasumbua, watu wanakuja na kutoka. Kama net inasumbua sana. Pea kijana kwanza chance. Haya, sawa. Abakwane kwirire bye. Diamana. Njembu yande jebana bakongombwate mbolinga timati kotera lakini ngaje damatera. Je nango batebiga alinga. Ninga damatera sana. Awatera ngole ntake tentera ligusana namba 88. 88. Awatera kuyasana eke gusi na kiaga sawe. 88. Era ningo maiti. Na nange tune. Tune timaya kuna korio ku kana ko ntera likori kwa eno nyasaye nindera na wako tera buya sana. Number 14. Lakini totabogeti. Toile yero na ko tera siningu maiti. Tiago tera yogi aga bien. Nyasa. Tera yogi to ko nyaro ko. Tare o tera ku ya sana. Okay. Mbeke number 14 Be ready, go. Nyasa ni mami take mutao tera mwa skill. Yes. Yeah. Nyasa ni tare Muna eno kwa charite disrupt. Genda ne pesi yo monte una motero mata ko yo motana no chaka genda ne pesi ai. Sawa. Ready go. Yes. Ready go. Toka zego tena. Because uta disrupt muimbaji. Sawa. Digangira timba kana sigo tivi. No. Tote nena. Sawa. 2 3. Nyasa enin na eno fatality. Onya gwasira igo the next word kwa bwatero. Kakite mwalimu ya. Paraiga. Let one person sing because of the delay mo konyara go twara that harmony as intonation. Okay. Hawezi ingia. Yawa nontere ligi chana wano. Nyasa enin tare na yebuna eno kwatarite. Wate oko kwane inkwane na yegoronge nintarora enchera abuya yeston tare amona ye Tingo tara inche weka moida no more tindi bori amatewa abu chire alba bisai nauba ange bokiria eme erindo nyancha omonene tare na ye kurambuate oko enseste kombera kende nintarende omoremu
koi kangi como erio dore umucho zayuni como turiantare naye. Kalas. Mbiano. Amen. Amen. Mbiamo Tero sana pia. sa ko tero kuya sana. No nyale ko tero number 88. Enke uye nyanja ngumbwe ko barawia. Ko tero kuya sana. Tima dinga ni ngoko manyita ko tero ko. Nyange etune. Kari Samuel tune. Number 88. Wali mwale ko ye saruni ya gura ya rentre yo. Aye. Ya ansa. Ye kurukwedina. Edina. Amen. Ma saruni nge witika otobeke bikundo ga akyo saruni chira available. Onya go. Na chetu ba lakini tina kwa na oga akimonya vile. Nime tukue mina singonya kutaka saruni. Ito njindi yako mina nime tukue mina. Geguye nyanja ngungu kubara muna ma Yeguye nyanja ngumbu kobara. By the way, mina sama tera na nje nebira matera. Tera kondo kwa. Nyamono yogiri kondangelia mayele nikyo ningede. Amin to na kiawa na indegosi. Ana dikibako ngende. Tigantere ngende kimoko nyakuri. Yes. Tera wana. Aligande kama ndabadi chimororo tetere timiti na mirenga tetere kitari kimyaka. Getare kemiaka. Yes, tetere. Kingo zironte timiti ko sana kwe Ala tera. Ndo koi wana asenji yekyo kitera tera. Ile tu namba 285. Getare kemiaka. Ingari baganchiche aninga ngitekera koroma bereo olsibie bomorabu nyimose manoga tindiko leta gentung Mosara mana Mosane ayomboye. Yo saya algo en serio yo me pongo algo tan engaña manga. Na ile mbosa Mosara bandai mokie. Yani narira matukuti yani nabona asire ke punko ngande ke ngi ke ngam tiga inontere. Mogo asire di mogo de yamanga mangana njenda manga tiga tere ban. Egetare kemiaka ingari bangen chiche aninga ngitekera koromo bereo onsibie mbomorabu imoke omwanogo tindika reta gentum monsara bandai mokie bosande ayomboye nakori ereirie ayempo kolimo ansibie tingwa ense Neremo yamaboko Tegongo marela gento No
mokia wansi maringana iteka ayamso kogima nayewe kurangonye ugoja kwa ayam konyore inde asore ngune kero kiao ayansa Wow, that's good. That's good. That's good. Anjir tiganter. Tera bana. Ngo sira moseka. Ya entró. Okay. Tunapomtukuza tukumbuke agizo lake, aliyetoa Mungu, sikilizeni kwa makini. Ai, ni ngoma itaendelea. Wantire metema. Wakire metema. Ninga ntoka tero ku by the way. Ni ngoma nyete. Ya ibada. Aliyetoa Mungu, tusikilize kwa makini. Mungu alipoitamka, binadamu akasahau. Chunguzeni agizo lake, muone mulipoanguka. Hata leo hajabadilika siku tukufu ya ibada. Ni Sabato. That's a nice song for me. Inanikumbusha nyumbani. Binadamu aikasahau Mungu alivyoitamka, binadamu aikasahau. Ni Sabato alitamka, binadamu aikasahau. Asante. Siku tukufu ya ibada aliyotoa Mungu, sikilizeni kwa makini. Tunapoikumbuka siku tukufu ya ibada aliyotoa Mungu, sikilizeni kwa makini. Mungu alitamka, binadamu aikasahau. Sikiliza agizo lake, muone mulipoanguka. Hata leo hajabadilisha siku tukufu ya ibada. Ni Sabato alitamka, binadamu aikasahau. Alafu nero, the last stanza, then katika siku sita fanya kazi, pata riziki, utende mambo yote, hata mateo ita jamii yako, marafiki waje kwa Yesu. Bwana atawashazi, ni baraka toka mbinguni. Mungu alipoitamka, binadamu akasahau. I really love that song. Agizo lake, muone mulipoanguka. Asante sana. Tukufu ya ibada, ni Sabato alitamka, binadamu aikasahau. Asante, awu kwenyora nkande. Ento gonde. No kunyorete. Meri kero akimweli bagatere. Mwale kwa misho katera kulikuwa yatere network guseka. Oye mire. Aminto na korenta kwa magosira. Aminto. Nande ai emise.
Oh, mbekiro kol kwan. Oyogi ngona cross. Aya, Yogi, inko nyako igoraiga. Nokorocha. Like, oh, ko wajira. Aya, kobekingo. Tera rende. Tera. Okay. Imeanzishwa hukumu mbinguni, tutasimama pale apimapo Mungu hakimu, kila waso na tendo. Tutasimama zote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika, kama zitatuangusha. Wametangulia wafu kupimwa kitambo, ndipo wahai watapokea neno la mwisho kitabuni mwa Mungu. Tutasimama zote katika siku ile, dhambi zetu zitafutika, kama zitatuangusha. Tutasimama usiku ule, siri zetu zafunuliwa toka vitabuni. Yesu atusaidie. Tutasimama zote katika siku ile, dhambi zetu zitafutika, kama napenda hiyo wimbo kulingana na maneno yenye iko ndani. Napenda sana huo wimbo sana. Kwa Kikisi na kintuetura tenere ritukoriyari. Haya, tuendelee. Napenda sana hiyo wimbo. I think umebarikiwa wale wote wenye walikuwa nasikiza. Ni utoe kwa screen? Imekuwa kwa screen already. I thank God. Imefanya vizuri mpaka kwa screen vile umetoa hivyo. Haya. Okay. Endoko. Tigameria ra. Mary, neta matero. Kichana nenta no to bwat mo no to otera. Edi no to e. Mary, mic yako iko mute. Hapa ndio wengine wale wamekuja wana kuona kwa kiano ya chini. Ya tore. Mwendesho. Soko igweta bia. Yango beke screen. Enda otera. Ange nanya sa maria banta wange ba otera. Ange nai.
kota miru miaka ya Kuna mtu anapiga kelele. Ndara kuchau na tingo koti na kule tu. Na mbele ngapi nitakopa bwana. Aya Ronald. Yes. Ronald. Kijana totoe ya. Otera koko tenga. Bogi mobu yo wenge bunari tori. Okay. Kuna entera digo. Nara utakita tero con hai gure. Igo. Tianda veke se screen na dikiro monta otera. Motera mwenzi yako noise because ye delay. No, ma etekere kola se screen at least abantu ko move valamo. Tianda ko veke se screen. Mary simu yako inapiga kelele sijui ni kwa nini. Mary, hiyo ni ya Mary. Tuwe tena mute, hiyo ni ya Mary. Ya Mary iko na kelele mingi sijui ni kwa nini. Ama Nara utakete number 299 ensa engia kungoro kyoko. Ya kero muntu twendera ini na Kalista saba. Aya, kubeke screen kachana kwabeki okubona. Aya, terba. Gimo buyo wenge 1 2 3 sing. Now waktu Kwani sauti, kwani wimbi? Kalista, please. Imagine sauti hazitoki. Mimi nawasikia Ronald. Obeange ya saya ukulai jika ubutaya ya karena solusi obeange Takoraiga ebu kiro mondagire mishi kiro mondagire akotera kungoma ita kotera ase muri mwesiga aye mishi na Kalista tuteto montoyo matere. Nataka mtu mmoja imbe. Haya, mishi tera bwana, chaka. Korogoro. Na wimbe kwa sauti. Oh,
Oimobuyo bwenyevu nalitoliko unebigale bimobe ange matukonko erare namaratu butwe perale obe ange Soga korangeria obe ange Nyasayenko korangeria Ombo sao veage Visichevia visira vasai vakogota toli ninga kintambi uveage Nyasayo kurangirie chiga ogotaya kara aso mosiru oveage Oveange. Yes, no, Cortevana se vive, Serina che si que, vero piano, Oveange. Wangega inde ete, mechando e chiche nabatir. Wanginga ete, mechando e chiche. Tomago just so oveange. Kawaye o omonene to siekero a isiko. To siekero a isiko. Eyo otego sina oveange. Aya, tu number 4 toko le abantu chinsa. Aye, na vive igwerio giria yeso aba ikoro bako koveange. Tama coração musuteu, que yeso. Chaka oroge oveange yesu gakurangeria oveange te van a se vive que sería que se fue you are there. Okay, quiet. Hi. Sabina, you are there. You sing like you have. Alright, go to radio choir. Na kole kale sana. Before. Ekele na ngomo yuti ko ba Central Church. Inga kiki na Belden walinge witoto. Babake alikuwa na train. So I was a choir master of the youth. I was a choir master CU. I was choir master university, like that. It's hard nimesahau. Mwalimu wa choir na bagarekana. Yeah. Mondo utirene choir na bagarekana. Onyara kuna wait. Omete ntubwate intonation yokoboko. Oh, yo mondo akora go no mwalimu wa choir. Oh, serious. Anyway, guys, we are running out of time. We only have 7 minutes to finish. Timanyeti abantu mbara network yabo yangire pi babo mefia network yao imekataa leo kabisa. Akina Mary 170. Nara wanando sabatu 99 but utakuba tayari bwangu in the 7 minutes. 99. Mefi network yako imekataa, Mary Kerubo network yao yangeti, Benny network yako pia imehang. So I don't know what really happened today. So anyway, abikora abayo. Oh, number 170 nare onyanchite. Nkobeke screen wose. Weka tu lakini mtu aimbe mmoja. Okay, acha ni prepare kuweka kwa screen. Nare onyanchite yaga kwa gontacha ichomonya vibembe moyo. Okay. Acha niweke kwa screen. Nare onyanchite yaga gontacha
Inchomunya vibembe moyo. Ajá. ¿Paso el screen? Haya. Oku no gotera number 170. Na wanko babeke ase egita. Estaban qué coras. Okay. Ego etunie you. Haya, okole. Nare o nyanchete agakwa gonchoria. Inchomunya vibembe moyo. Jera yo musaraba kewa gonta chau vive via nevio si via vive base nare o nyanchete I don't care but nani akote na hapa alito nare o nyanchete aga kwa gonta chai inchomo nya vive imbe moyo haya nani anajua Amwezi mba wawili Ronald. Aga kwa gontoria inchomo be moyo Yonsivia bambiwe agancha ere kubo nisprano yani alto agancha ere kubo goria no bororo bonge yeso agnorete kabibo gorie vive viane ningare umororo omore meya ogoche nan koro yane tindina ekina no moivi no mosi volende che vive via bambire non si via bambire agancia e coria no bonge yeso angiorete Cavogorie e vive viane. Nani yude? Menye as motoria tinko moitongian ntale no momo butambi nintere no mwana goterase asenkoro vive viane. Yavambi, Yosibia, Bambiwe, Agacha, no bonke, yes, agnorete, Cabogoria, Evi, Baby, Colors. Who is that laughing? No? Waterangura watera Ronald. Kuna wimbo nataka pia uimbe 299. 299. Oh lolo. Ensaingia. Okay, ama tena unchorua 299 squeeze si ensaingia. Ama wacha ni search. Wacha ensaingia yogo sava. Sweet prayer. Ni kama inakuwa na 99 ama 99 enkola ya nerenda is 199 si 299 imeandika 299. Okay, ni share kwa screen. Share umuimbie because naona ameanza kuchoma tiles hapa. How soon? Be patient, man. Be patient. Anaitwa Caroline Nanjala. Nanjala, kwa Nanjala atasikia Kisii. Labda.
You go, sweetheart prayer that calls me out the word of prayer and beat me home to my father. Aya, weka kaskini. Aya, nani alikuwa naimba? Naye, ondinara utikarite boli Samuel iliogire andiri keyboard. Aya. Eyo. Era bono. Inside Kia you go salvar conduz ese be child na konira ase mote yoku kanya kwene Ekeronde luvoro moyo no nyoro korevia Eriambua omotemi ensangia yugo salva Inside Gia, you go salva, go so oh quene, gocha sale, o muegenwa, oyo go se seriam. Te vi moligere Nyegene ngare no muya ni mo ekere we shina ganye tensa you go salva inside gia you go salva Nyore oiko mia kwao Kowagetu nwagia pisia dole kaya nenda geden so bongi mani te endere Boate eke gwagia kare nga yogi Asembe ombuya inside you go salva. Sweetheart, oh player, sweetheart, oh player that calls me out the world of pain and beat me on my father's throne. Make all my wants and wishes known in season of this season. Kalas. Tuendelee, ha? Imeisha. Thank you. Who will pray for us? Chisa chetu cha Chira. Watu wametoroka. Ichana gasa. Time has gone. Bishop Bunga kingwa wate kende waro wana. Mukutegane. Ya chikuchu. Aya, ana kitu. Sami, ngoto sabirole. Nimbwate gantongo. Wana. Jamoja atu sasa. Sami. Karati ka wano kijana. Karati ka taika yam. Yes, kalista. Sami. Sami no nyuwete. Ningo iwete. Sami unanipata? Ningo iwete.
Nani wewe? Mko igwete. Bona mapema mbio mete, mapema mbio. Tinkwana gasa abantu. Tinkwana gasa abantu baigwete. Sami ngetongera taite. Sami, nimeimba wimbo uliniambia tafadhali. Kora buna imechiende kora. Rona Mko dibaigure kako igure. Mwabwa tayande ayon. Rona kora bono mugaso igato tarata makuru. Nkeke. Aye. Sami ante bingotero ku. Ogotero. Sami kwa sema nikimba tukimba obo gimo buyo bwenge Sami anatuma 2K. So nategea tu Sami kina giachira kora bwangu. Simie. Ngoto mali. Ai. Ronald. Ogotero kunoku tikarista tiaga nego chima tent. Ono timangana kiara tapokana gosia. Ai, te kuanira maega. Okay, tusabere bono kichana. Okay, tuya kuanira moino ichokoni. Tusabe bono. Omwanchi tata Nyasaye. Twakira asoro. Imara oba yabona gatata Nyasaye. Mbuya bono tata Nyasaye soko bona intubuna korumu tweborete. Wikera chinga kumuna ichiga tata Nyasaye. Tata byonsi nayo ukuru. Tata Nyasaye. Tuwebekira sama okao. Tata. Tuwabekire ensengi masama okao bogo sungu sama okao tata Nyasaye. Tata. Tuwaletire abonsi bali asechichera na bali bonsi tata Nyasaye bakurigiriye indagera yabe aserituko. Bonsi tuwabekira sama okao tata Nyasaye. Raba minto baitu ngoenda bali kuba bago chikora na bali tole tata Nyasaye asimu baso tutaraba turara chikora tata Nyasaye. Tuwezi tuwabekira sama okao. Tata bali bagusanga so bwamo asanga yuko cyake Sabbath tuwabekira sama okao. Na bali bagusasa maseri tukoria sande bonsi tuwabekira sama okao. Tuwabekira sori wetera siri tere Kristo yo morito. Amen. Kwa hii show ikwangi ya STA peke yao. So sijui nani amesema hivi. Abantu ngoe kuno ene mondora je skirina tanga tikante yarno eti ndio mo STA. Hii show sio ya STA peke yake. Ni overall yote. Ukiwa mkatoliki kuja na kikatoliki yako imba. Ukiwa mpentekote kuja na kipentekote yako imba. Yote ile kuja imba. Just sing. Haya. Good night. Ndio hapo tuko bia. Haya nao. Kesho tutakuwa na live prayers from State House. Tutakuwa tunapeperusha live prayers from State House. Kwa hivyo stay tuned. Maambi ntobe live ku State House Nairobi kupeperusha amasabo aliyatangazwa na President Uhuru Kenyatta. Igoma no guchakira saine cha Maambi. So stay tuned, kesho usitoke hapa. Good night.